En la tierra de Uz vivía un varón, perfecto y recto en su corazón, temeroso de Dios, del mal apartado. Job 1:1 lo ha declarado. 7 hijos, 3 hijas, gran hacienda y honor, el más grande de Oriente, un hombre de valor. Pero tras su decoro y su vida ejemplar, una lección profunda estaba por empezar. Sus hijos hacían banquetes sin fin, cada uno en su día, un festín tras festín. Al terminar el turno, Job se levantaba y holocaustos por ellos a Dios presentaba. Quizá mis hijos pecaron, Job solía pensar, pero por su propia alma no se oía clamar. Intercedía por otros con gran devoción, pero en su justicia propia no veía su condición. No basta creer ser bueno, no basta la ley. La justicia humana no alcanza delante del rey. Job se sentía cómodo en su integridad, sin ver que la fe es la única verdad. Como dice Isaías 64:6 en su clamor, nuestra propia justicia es trapo sucio para el gran Dios. Falta la fe, falta el mediador para ser justificado por el Creador. Confiaba en sus manos, en su caminar, creía que al juicio podía entrar. Yo soy limpio y sin mancha, su alma decía, mientras la verdadera luz aún no conocía. Romanos 3:20 resuena en la historia, por obras de ley no hay acceso a la gloria. Job estaba llamado, pero el proceso seguía, la justificación por fe aún no la entendía. Dios lo conocía y lo quiso elevar, de la simple bondad a la gloria alcanzar. Romanos 8:30 marca el camino, llamado justificado es el destino divino. Job ofrecía corderos por el pecado ajeno, pero se sentía en sí mismo de justicia lleno. Le faltaba sacrificar su propio cordero, reconocer que ante Dios el hombre es un prisionero. No basta creer ser bueno, no basta la ley. La justicia humana no alcanza delante del rey. Job se sentía cómodo en su integridad, sin ver que la fe es la única verdad. Como dice Isaías 64:6 en su clamor, nuestra propia justicia es trapo sucio delante de Dios. Falta la fe, falta el mediador para ser justificado por el Creador. Perfecto y recto a los ojos del mundo, pero en su justicia propia un vacío profundo. Aprenderá en el fuego, aprenderá en el dolor,
que solo por la fe somos justificados por Dios. La lección comienza en el polvo y la ceniza. Presta atención a esta lección. Lo que a Job sucedió no es como te la han contado. No fue para probar su lealtad a Dios, o por ser bueno fue golpeado. Recuerda que bueno, solo hay uno, dijo el Hijo de Dios. Lo acontecido a Job fue para refinarlo como oro puro, para que aprendiera lo que era la justificación por la fe, que él claramente no entendía. Siete días de sombra, 7 noches de paz muerta. Sentado en la ceniza, la piel es una puerta abierta. Mis amigos me miran pero no encuentran palabras. El dolor es un grito que en el silencio se labra. Ya no soy el grande, el señor del oriente. Soy un tiesto que rasca mi carne impaciente. Mis labios guardan silencio, pero mi alma se revela. Me creo inocente y esa lógica me amarga. Aunque no peco contra Dios, en mi interior le culpo, pero no me atrevo a decírselo directamente. Perezca el día en que yo vi la luz. ¿Por qué no morí en la matriz, cargando mi cruz? Dios me dio, pero el mal me ha alcanzado, y el temor que espantaba al fin ha llegado. Me quejo del mal que padezco. Digo que Dios no tiene culpa, pero al decir Él dio y Él quitó, dejo entrever que siempre tuve miedo. Si mi confianza fuera perfecta, como creía que era mi justicia, ¿por qué no viví confiado como el justo que no teme al mal? Mi mujer me pregunta, ¿aún retienes tu fe? Maldice a tu Dios y muérete de una vez. Pero hablas como fatua, mujer sin sentido. Aceptamos el bien y el mal lo echamos al olvido. Aunque mi alma está hastiada y el sueño me aterra, soy un ciervo que busca la sombra en la tierra. Digo que aceptamos el mal, pensando que Dios es quien lo causa, pero me equivoco. Dios no causa el mal, solo permite el proceso para que yo aprenda lo que en la abundancia nunca quise ver. No hay árbitro aquí que ponga su mano entre el Todopoderoso y este barro humano. Será el hombre más justo que el Dios que lo ha creado. Si he pecado, ¿qué importa? Ya al Seol soy enviado. Comienzo a reconocer mi debilidad. Empiezo a dudar de mi supuesta rectitud. Entiendo que no tengo nada con que presentarme ante el Padre para salir victorioso por mis propios méritos. Me falta el mediador. Suéltame un poco antes de que deje de ser, porque si me buscas mañana ya no me podrás ver. Quita tu mano de mi cuerpo, cesa tu rigor, que mi justicia se deshace ante tu resplandor. Le reclamo a Dios que quite su mano para no sufrir más, sin entender que su mirada está sobre mí para perfeccionarme. Aprendo en el polvo que mi propia justicia es trapo sucio y que necesito ser refinado como el oro puro.
Escucha bien esta lección que el polvo nos enseña. No basta con ser apartado del mal o recto ante los hombres. Job era perfecto en su conducta, pero su corazón abrigaba el temor, revelando que su confianza no era plena en el amor que echa fuera el miedo. Se sentía cómodo en su integridad, ofreciendo sacrificios por otros, pero olvidando que él mismo necesitaba al mediador. Dios no envía el mal, pero permite el fuego para consumir la paja de nuestra propia justicia y hacernos entender que sin el Hijo nadie es justo delante del Rey. El dolor de Job no fue un castigo, fue el proceso necesario para que sus ojos, al fin, pudieran ver a Dios. Sofar levanta el dedo, me llama charlatán. Dice que mis palabras como el viento se irán, que si Dios me hablara, mi mal se vería, que su sabiduría mi orgullo rompería. Él dice que el impío no tiene salvación, mientras yo me hundo en esta aflicción. Ustedes dicen que el que siembra mal cosecha mal, y que mi dolor es la prueba de mi pecado, pero se equivocan. Yo he visto al malo prosperar y al justo perecer en el olvido. Es que Dios ve como ve el hombre. Pongan mi queja en una balanza, que pese más que la arena y mi esperanza. Aunque Él me mate, en Él esperaré, mi propia causa ante su rostro defenderé. Ustedes son médicos de ninguna valía, que ocultan la verdad bajo su hipocresía. Me dicen que me arrepienta para que la luz brille sobre mí otra vez, pero mi justicia no es por mis obras. Yo sé que mi Redentor vive y que al final, aunque mi piel sea deshecha, en mi carne he de ver a Dios. ¿Por qué me persiguen como si fueran Dios? ¿Por qué no se callan y escuchan mi voz? Dicen que el triunfo del malo es muy corto, que su alegría es un sueño, un reporte aborto. Pero yo miro al cielo y pregunto con fe, ¿dónde está el árbitro que mis pasos guíe? Me siento acorralado por sus juicios. Ustedes ven mi sarna y creen ver mi pecado, pero Dios ve mi ignorancia. No entiendo por qué contiendes conmigo. Soy un simple mortal, soy polvo delante de ti. El hombre nacido de mujer, corto de días, se corta como flor en sus propias vías. Huye como la sombra y no permanece, mientras el alma en el polvo desfallece. Comprendo que mi vida es un suspiro. Si muero,
volveré a vivir. Espero el cambio, espero el llamado. Pero mientras tanto, no me quites tu mirada, aunque me consumas en tu juicio. Justifícame tú, porque el hombre no puede que tu vara se aleje y mi miedo se quede. En la ceniza aprendo que nada yo soy, pero en tu promesa, Dios mío, yo estoy. El mensaje es claro. Job seguía defendiendo su inocencia porque no entendía la justicia que es por la fe. Él buscaba un árbitro, alguien que mediara, sin saber que el sacrificio que él ofrecía por sus hijos era la sombra de aquel que intercedería por él. Hermanos, en esta parte del camino Job nos enseña que el juicio humano siempre es limitado. Sus amigos lo condenaban por su lógica y Job se defendía por su orgullo. Pero Dios estaba rompiendo el molde de su justicia propia. No es lo que hacemos por Dios lo que nos salva, sino lo que Dios hace por nosotros a través de su Hijo. Job pedía un mediador, y ese clamor es el que todos debemos tener cuando el mundo y nuestra propia carne nos condenan. Dices que el malo siempre es castigado, que su luz se apaga y es olvidado. Pero yo veo al impío prosperar, sus hijos bailan, no paran de cantar. Llegan a viejos con gran poder. ¿Dónde está el juicio que debo creer? Porque Dios guarda el mal para sus hijos, que lo pague Él en sus propios escondrijos. ¿Quién me diera volver a los meses pasados, cuando Dios me guardaba y éramos amados? Cuando su lámpara brillaba en mi cabeza y mis hijos me rodeaban con su pureza. Me lavaba los pasos con leche y miel y el aceite brotaba dócil y fiel. Ahora soy canción de burla y de escarnio, un hermano de chacales en este calvario. Hice pacto con mis ojos y mi corazón, no anduve en mentira ni en la ambición. Si mi paso se desvió del camino recto, o si la codicia manchó mi afecto, que otro coma lo que yo he sembrado, que mi descendencia se ha desarraigado. He sido justo con el huérfano y la viuda, mi conciencia está limpia, no tengo duda. Oh, quien me diera que Dios me escuchara, que el Todopoderoso mi causa juzgara, que mi adversario escribiera un libro contra mí. Como un principiante él me presentaría aquí,
pero mis palabras se acaban en la ceniza, mientras el viento lleva mi queja deprisa. Job ha cerrado su boca defendiendo su integridad, pero su defensa propia se ha convertido en su propia cárcel. Él conoce la ley del temor de Dios, pero no conoce la ley del amor y el mediador, que él mismo reclamaba capítulos atrás. Dios ha guardado silencio, mientras los hombres agotaban su sabiduría. Pero el silencio de Dios no es indiferencia, es la antesala de su revelación, la que consumirá toda justicia propia y nos mostrará que solo en su gracia estamos seguros. Los ancianos callaron, su ciencia se agotó, porque Job en su orgullo de justo se vistió. Pero el soplo de Dios en el hombre es quien da la inteligencia santa que la verdad verá. No es la edad la que sabe, ni el tiempo el que entiende, es el espíritu vivo que al alma comprende. Mírame, Job, yo soy barro como tú, no te espantes de mí, no traigo inquietud. Tú dices soy limpio, sin falta ni error, pero buscas pleito contra el Creador. Dios habla una vez y otra vez lo hará, aunque el hombre en su sueño no lo entenderá. Dices que es en vano servir al Señor, que el malo y el justo sufren el mismo dolor. Lejos de Dios esté la iniquidad, Él paga al hombre según su verdad. Si Él pusiera su corazón solo en sí mismo, toda carne caería en el hondo abismo. ¿Quién eres tú para juzgar al rey? ¿Acaso el Creador se somete a tu ley? Él es grande en poder, en juicio y justicia. No aflige a nadie por simple malicia. Tu justicia no alcanza a tocar las estrellas, ni tus muchos pecados borran sus huellas. Mira las nubes, observa el tronar, el Dios de la gloria comienza a llegar. Calla tu queja, inclina tu frente, que va a hablar el soplo del Omnipotente. Hermanos, aquí la sabiduría humana llega a su fin para dar paso a la reprensión espiritual. Eliú aparece para recordarnos que el silencio de Dios no es ausencia de juicio, sino paciencia. Él confronta a Job por el error más peligroso,
creer que su propia conducta le da derecho a exigirle algo a Dios. Eliú prepara el camino para que Job entienda que necesita ser justificado por la fe y no por su propia perfección. Cuando el hombre agota sus palabras, es cuando finalmente está listo para escuchar la voz del Creador, que viene en el torbellino. El trueno rompe el aire, el cielo se rasgó. Desde el torbellino, el Eterno le habló. Quien oscurece el consejo con palabras sin saber, cíñete como varón, que me vas a responder. ¿Dónde estabas tú cuando la tierra yo fundé? Dímelo si sabes quién su medida trazó y la sentó. ¿Puedes tú atar las Pléyades o al Orión soltar? ¿Acaso das órdenes al sol para brillar? Entraste tú en los tesoros de la nieve y el granizo. Se te han revelado las puertas de la muerte que yo mismo hice. ¿Quién subió al cielo y descendió? ¿Quién el viento en sus puños encerró? ¿Cuál es su nombre y el nombre de su hijo? Dímelo si lo sabes. ¿Le das tú su fuerza al caballo en la batalla? ¿O haces que el águila en la altura nunca falle? Mira al Behemoth que conmigo yo creé, o al Leviatán que con tu anzuelo no pescarás de pie. Nadie hay tan osado que lo pueda despertar. ¿Quién pues podrá ante mi rostro siempre estar? Todo lo que hay bajo el cielo es mío en verdad. No hay nada oculto a mi gran majestad. Tú pedías un juicio, tú pedías hablar. Ahora que yo pregunto, no puedes contestar. Tu brazo no es de Dios, ni tu voz como el trueno. Eres solo polvo en este mundo ajeno. El silencio vuelve a la ceniza y al dolor ante la presencia del único y gran Dios. Job baja la vista, se apaga su clamor, reconociendo al fin su gloria y su favor. Hermanos, Dios confronta a Job con la realidad más profunda de la existencia, su soberanía absoluta y el misterio de su deidad, de su autoridad al preguntar por el nombre de su hijo. Dios saca a Job de su pequeña justicia humana y lo sitúa ante el plan eterno de salvación. Job pensaba que entendía la ley de causa y efecto, pero Dios le muestra que la verdadera sabiduría es conocer a Dios y a su hijo aquí. Job finalmente comienza a morir a su orgullo para nacer a la fe, entendiendo que no necesita respuestas, sino al mediador, a ese hijo cuyo nombre ahora resuena en medio del torbellino.
reconozco que todo lo puedes, que no hay pensamiento que ante ti te quedes. Hablaba lo que no entendía en mi orgullo, cosas maravillosas que no eran lo suyo. De oídas te había oído en mi propia razón, mas ahora mis ojos te ven, Rey de Sión. Por tanto me aborrezco en este lugar, en polvo y ceniza me voy a humillar. Ya no busco justicia en mi propio caminar, pues solo tu gracia me puede salvar. He visto tu gloria, he visto tu luz, mi propia rectitud era solo mi cruz. Dios habló a mis amigos con ira, no han hablado lo recto, solo la mentira. Vayan a mi siervo y ofrezcan su altar, pues solo por Job los voy a perdonar. Cuando oré por ellos, mi suerte cambió, y el doble de todo el Señor me entregó. Vinieron mis hermanos, comieron mi pan, el consuelo del Padre por fin hallarán. 14,000 ovejas y 1,000 asnas también, una vida de paz en el nuevo Edén. Vi a mis hijos y nietos en prosperidad, hasta el 4.º linaje en tu santidad. Murió Job anciano, lleno de días, con el alma tranquila en sus profecías. Ya no por sus obras, ni por su temor, sino por la fe en el Dios y en su Señor. Hermanos, el libro de Job no termina con una cuenta bancaria llena, sino con un corazón transformado. Job tuvo que pasar por el fuego para entender que ser bueno no es lo mismo que ser justificado. Al final, Dios restaura su vida cuando Job deja de defenderse a sí mismo y comienza a interceder por sus amigos. Aprendió que la justicia humana es trapo sucio delante del Rey, y que la única verdad que nos sostiene es la fe en ese mediador que él tanto clamó. Job murió lleno de días porque aprendió a vivir no por lo que él hacía para Dios, sino por lo que Dios era para él.